Tuhan mo manami na nami na hinaholongan. Sa daryon, jongjong dohami dison. Hobar tu aturan peraturan ni huriata, taringo tu periodisasi ni resort. Nunga di patu PHKBP resort Medonopat seyagul periodisasi. Imana di tanggal 27 April 2024. Nunga dipilit aka fungsionaris ni resort jalaw mahami akan nazongjong di Joloon. Utusan sinodi distrik, utusan sinodi gudang, badan audit, dohot aka perhalado resort. Amanginang sadarioma patupauta pelantikan. Alani i tanya ko kamuma asa mardala naka pakubasyo di tonga-tonga ni resota. Utusa sinodi gudang, utusa sinodi distrik, badan audit, parhalado resort, dohot, sekretaris bendahara resort. Hulak kun sola nari. Asabu mardalan pakubasyo di tonga-tonga ni resort. Samargugo na sida. Samargugo hami. Tanya ko kamu. Pengurus ni huria, nunga betar pilit jalan nunga hona lantik songoni mahata siya kami horas madihita berdalam acara ibadata butima. Oras ma dihita manginang asa tamulai perminggota adorak sudah mulai martangi yang mahita di bagai sarwat tabi. Amin. Mari dihita syed buke di nomor Asa puji
Anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tor di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Edde hokamuma di Jehovah edde na ibaru, ay nunga di pabain ibana akka halongangan, nunga di pabotoho Jehovah hatuon na, nunga di papatar ibana hati goran na diadopan ni akka si pelebegu, nunga ditupahi tangan siamun na nabadiai ibana, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan di mata, suruh mato di perbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheo ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gada hapur syaun nami marhite-hite pakirimon na mangulu, asa tok-tok kuingotami, nahehe doho, musesian namate, songon Yesus Kristus Tuhan nami, nauk hehe sian namatei. Amin. Mari dihita. Sahat rodi patik pasapuluhon, patik parjolo, audo Jehovah de batam, ninna de batata, dang jadi marakup au bahenomu de batam, patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosugot, akka na marsineang di goarna. Patik paupato, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naunomari ma ulahamu nasa siulaon muna, alay ang guari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah di batam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu be, manang borum, manang naposom lahilai, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam, ay dinaunomari do di topa di mata,
Langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaini do ubahin na di pasu-pasu di bata Jehovah. Ari paredianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudo na torasmu. Asa mertua ho. Jala liling mangolu di tano na dilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paunopon. Unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakku, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata na sututu maralohon tunga jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu, ido sahatna. Atong rap mangidugu kumahita, tuadopan di debata, lahu mangulahon lahu bartu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon lahu bartu patik mi. Amin. Mari dihitam. Tatopo tima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama para siroha. Tang lomoroha mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadik kodalanna. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubain hupangido hami. Saya sudah tima toru-torung. Asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamu tuau, asa mangolu toddi muna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botar do bahenoku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabi songon hapas do muse, hasanga pemadi debata na digijak. Amin. Mari dihita muse.
Epistel di Mingguta Sadarion, ima dienet sian berita naudi na sinurat ni si Mateus bidu 15. Mamuka sian ayat 8 sahat rodi ayat 20. Tajahama marsikat soring. Di pasangap pamangan ni bangso odwa alayang gorohana sida daudo sianaw. Laos di jauh mana toropi tujolona di dokma tunasida tangi jala parate reho kamu ma dungi di dapoton akasisian nama ibana din nama di botohodo tahe naung targasip akaparise ubg hata odeng. Pasok buhamu manasida, akapartogi na mapitung do nasida, manogu na mapitung. Alay molonalonap manogu na mapitung, targodung do nasida duatsa. Jadi di rok Yesus ma, tong dope somarroha na kamu, alai akan aruar sian pamangan sian roha doi hehe lau sido mangaramuni jolmai akaido na mangaramuni jolma alai dada ramut jolma anggo mangan somarburi ido sahatna mertua do na tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin mare de hitam Tahatidaku ma hapur siyaw tay songon na siya di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatu dosan natu mo palangit dohot tanoon au por siya di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasaday iman na tinubuhon di si Maria na gabi-gabian siya to di porbadia adorang sohabubuan. Ido tu hata na tumao na bernit di panguhuman di Silatus. Na matitarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tu banwatoru dung ditanong. Na mulak mangolu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau hudul tu siamu ni debata Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosari. Di si may mana pay mamulak marsugot utanon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au por siya dito di porbadia,
Jalarong sana hulia nama dia. Huria hatopan nyala Kristen akan nama dia. Dohot dihasesan di dosa. Dohot dihatai nama dok. Mulak mau dosugut daging dihalak nong mati. Dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabigema ede puji-pujian sian lansia dungi diuduti inarabu diuduti muse dohot ama huria.
Salam, selamat hari Minggu Madita Salutna. Guarni Minggu ta sadarion, ima Minggu katate, na merlapatan, ende hon hamuma di Jahoba ede naib baru. Dengan topik Minggu, ikon memuji-muji Jahoba do akan uso-uso di Ibana. Di nomor sada, satu nomor tulu, boy mata jaha di Bagasar Hatabe,
Di nomor 4, inganan pertangyangan wik di hari Rabu dohot hari Kamis. Boy mata bereng jala sian huria mandok mulai tema tu amanami nanami nama jabui di pertangyangan wik di hari Rabu dohot hari Kamison. Setu hatta menambahi pasu-pasu di hamu salutna. Nomor 5, namasa dohot si pamasaun. A. Pelantikan. Hobar tu aturan peraturan huriata taringok tu periodisasi nunga di patupa HKBP Resort Medan Opat Siagulbe na di tanggal 27 April 2024 pemilihan fungsionaris resort utusan Sinode Distrik dohot utusan Sinode Godang periode 2024-2020 walu. Jala di patupama pelantikan ini di pada minggu siang dong sipul tikting. B. Mangapuli. Di minggu sadarion dong sipul ibadah minggu siang borhat do huriata mangapuli tu bagas ni keluarga Nyonya Riko perlindungan shopping Borumar Paung sian jalan surau gang darurat wek walu. C. Evangelisasi kur. Di minggu sadarion di kebaktian pagi dohot siang dong sipul ibadah di patupa yana kota remaja napo subulung do evangelisasi kur dalam nasida mengelola dana tu perluan program nasida. D. Nasorang. Di hari Kamis tanggal 25 April 2024 di bahasa-bahasa onde batado sadadak danak buru di keluarga Duanli Sihotang Inangi Agustina Boru Sianipar sian jalan Sukamaju Gang Cumi Weksia sehat do dak danaki suang-songoni nang natorasna. E. Ruasna pindah. Mulai minggu sadarion nunga pindah huriabe keluarga Nyonya Limbong Situa M Boru Sibarani SPD dohot opat yang nakon nasida sian Weksia nasida pindah tu gereja HKBP Medan Kriu Resort Medan Kriu Jalan Semencirim Sunggal. F. PA Song Leader dohot pemusik. Di hari Rabu tanggal 1 Mei 2024 pukul 10 pitu wib di Patupa Huriata do PA Song Leader dohot pemusik maringanan di gerejaon. Tusude Song Leader dohot pemusik Asariama mandohoti PAI. G. Pangojak konon pendeta resort. Di hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 di Patupa Huriata HKBP do pangojak koni pendeta resort Ima Pandita HKBP Resort Medan Opat Siagul Pendeta Tupal Wili Rumapia STH FM Gabe Pendeta Resort HKBP Desa Teladan Resort Medan Helvetia Jalan Aborhat mandohoti uloni Ima Parhalado Punguan Ama Huria Punguan Inarabu Panitia Pembangunan Tatangnya koma Asadenggan Mardalan uloni. H. Donor darah dohot pengobatan gratis. Di hari Sabtu tanggal 11 Mei 2024 pukul sia wib 1:15 wib panitia tahun ukumene inklusif bekerjasama dohot seksi kesehatan di Huriata tu PMI patupahon donor darah dohot pengobatan gratis manang pengobatan umum cek gula darah cek asam urat cek kolesterol cek tekanan darah. I. Bunga altar. Nah paradion bunga altar di minggu sadarion Imasian keluarga AKPR Silalahi Boru Simamora Sian Wek Pitu. J. Perubahan jadwal Parguru Malua. Sabtu tanggal 4 Mei 2024 di Patupama ujian tertulis di Patupa pukul 16 wib. Sabtu tanggal 11 Mei 2024 ujian lisan bersama dengan orang tua Patupa pukul 16 wib. Sabtu tanggal 10 Mei 2024 GR pukul 16 wib. Minggu tanggal 10 Mei 2024 maka tindakon haporsiaon. Onom nama-nama ruas na berulang tahun sian tanggal 28 April 1 Mei 2024 godang na 50 halak. Sude ruas dohot paralo mandok selamat ulang tahun ma di sude ruas na berulang tahun. Saya ditabahi tuhata ma hai pason gugo gajingun umur dot akasilas roha tu sude ruas na berulang tahun. Hatan itu hata tu na berulang tahun marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhani. Hulaki mamandok marlas ni roha mahamu tarsurat di Filipi opat bindu ayat opat. Di nomor pitu satu nomor 10 boy mata jaha di bagas rawata
Moladong kesilapan di aka hamleton perhepengon laporan keuangan boy mata patakas tu situa B wekta B asa boy dipadegan tu tikting tu minggu nengro songoni ma titik nama saya si pamason di minggu tasaderon horas madehita salutna. Tapi kita manusia ada puji-pujian sian wek onom dungi diuduti manusia dohot ama ek Saudi.
masuk mahita usia itu pelantikan fungsionaris resort. Matuamang Sekretaris Bendahara Resort na periode 2020-2024 asa Roma tujulu lahum majahahon surat keputusan. Salam. Ujaha memang surat keputusan pelantikan Ketua Resort pengurus fungsionaris Resort HKBP siap. Pendeta HKBP Resort Medan Opak Seyagul yang berkedudukan di Jalan Gereja nomor 29 Seyagul Medan menimbang satu, bahwa perlunya penerapan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat di HKBP Resort Medan Opak Seyagul tentang susunan dan fungsioner HKBP Resort Medan Opak Seyagul, tentang kepengurusan di HKBP Resort Medan Opak Seyagul, Majelis Resort dalam kurung Sekretaris Bendahara dan Badan Audit Resort, menimbang dan seterusnya memperhatikan satu, aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat bab 10 pasal 44 poin 221 halaman 207 kepengurusan Majelis Resort, Sekretaris Bendahara dan Badan Audit Resort, menetapkan dan memutuskan nama-nama yang tercatat dalam lampiran surat keputusan ini sebagai Majelis Resort, Sekretaris Bendahara dan Badan Audit Resort dengan uraian tugas sebagai berikut: mempedomani aturan peraturan HKBP 2002 setelah di amandemen ketiga dan petunjuk pelaksanaan aturan peraturan 2002 setelah amandemen keempat. 2. Majelis Resort, Sekretaris Bendahara dan Badan Audit Resort periode 2024-2028. 3. Bila terdapat kekeliruan dan membuat surat keputusan ini akan ditinjau kembali. Ditetapkan di Medan pada tanggal 28 April 2024. Pendeta HKBP Resort Medan Opak Seyagul, Pendeta Tupal Willy Rumapea STH MM. Demikian pembacaan surat keputusan. Los dijahaho maka guar-guar Romahamu tujulu. Lampiran ketetapan nama sebagai Majelis Resort, Sekretaris Bendahara dan Badan Audit Resort di HKBP Resort Medan Opak Seyagul. Pertama, Dumujuhamian non Juluma ala amang manang nainang Nawijohami Perjulu Situa Apurba sebagai Sekretaris Bendahara. Berikut Situa Situa El Manurung SH, utusan Sinode Distrik.
Situa L. Sigalingging, Parhaladu Resort. Situa T. Huta Barat, Parhaladu Resort Sian Anugrah. Situa R. Borusi Tanggang, Parhaladu Resort Sian Anugrah. Inang Surtana Borusi Hombing SPD, utusan Sian Ruas Tusinode Distrik. Berikut Badan Audit Resort Medan Opat Siagul. Situa R. Borusinaga, Sian Parhaladu. Inang Leni M. Boru Limbong, Sian Ruas. Ketiga, Dr. Andus R. Siombing, Sian Ruas Anugrah. Oma aka nagabe anggota resort dot Badan Audit Resort Medan Opat pinasa matomang pendita. Amanami, inanami na hinahulongan, fungsionaris di Resort Medan Opat Siagul. Nunga dibigi hamu akagwar-gwar muna naung jinahahon niamang Sekretaris Bendahara Nakaningan. Hamuma nagabi pengurus ni resota. Alani au padita tupal wili rumapea. Padita resort Medan Opat Siagul. Mangojakon mangalantik kamu gabi fungsionaris di tingkat resort periode 2024-2020. Saya didongan, diparbisuhi, dipargugoi mahau mangulahon saluhut si hubasan muna, hobartu aturan peraturan ni huriata HKBP, jelasudi akaulau muna, abahit sangap diguarni tuhata. Amin. Doaing pasahatami ma SK tuhamu.
Upasahat tamima madoko kata sahalak sian nau honalantik upasahat taima tuinang situa Suryani borusiahan anggoaka nakonalantik alanunga matua hamu uima hudul hamu. Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Nahu para sangapi hami, uluan nami, pendeta resort Seyagul, amang pendeta Tumpalwili, Rumah Pea, Sarjana Teologia, Magister Manajemen. Nahu hormati hami, amang pendeta Sitio, nahu hormati hami, indang. Dainang nahu holongi hami nahu hormati hami dohot saluhutna aka yanakonami yanakoni huriata dohot naro sian HKBP anugerah maulia tema dituhata hobar tu aturan peraturan ni huria Kristen Batak Protestan nungabe tutu diulahon huriata periodisasi 2024-2020 lalu untuk saluhuna fungsionaris resort. Maulia tedo dohono nami tu uluata amang pandita resota. Amang pandita Tumpalwili Rumah Pea Sarjana Teologia Magister Manajemen napatu pahonon. Alana damang dainang adong dope hurian asing nasopatu pahon periodisasi atong maulia tema hupasatami tu amang uluan nami amang pendeta resort nami damang dainang hamudo nama militami huriata do nama militami ima marhite hite ketua seksi kategorial mulai masian ketua seksi kategorial sekolah minggu, remaja, naposo bulung, ama, ina, dohot lansia. Dohot opat mai parhalado, resort periode masa bakti 2020-2024, dohot sian HKBP anugerah ima pagarata. Maulah tema dituhata, saya dipargogo tuhata ma hamisal hutna, na pinilit dito hata marhite-hite damang dainang di tonga-tonga ni huriata HKBP Seyagul sadama tu utusan sinuri godang ima ibasa diri situa Suryani siahaan dua mai tu utusan sinudi distrik sadamai sian perhalado sadamai sian jemaat onoma perhalado resort opat ma di HKBP Seyagul, dua ma sian pagarata HKBP anugerah, tolu badan audit, sada mai sian parhalado, dua mai sian ruas, sada sian ruas HKBP Seyagul, sada ruas sian HKBP anugerah. Jala sekretaris bendahara, maulia tema dituhata, hupangido hami ma tudamang dainang tangya ko kamu mahami dina mangula ulaon ni tuhata dina mangula ulaon ni huriata asa marhite-hite nang pinilit muna hami nang pinilit ni tuhata hami marhite-hite damang dainang marsangap ma tuhata patu-patu do tutu di tonga-tonga ni huriata na bolonon ima huria Kristen Batak Protestan bulan Desember ma di patupa sinode godang damang dainang sada ayat na hubuat taringot tu na mangula ulaon ima sian
surat Rasul Paulus kepada jemaat di Kolose. Kolose pasal 3 ayat 23. Apapun yang kamu kerjakan, kerjakanlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Damang dainang omana boyu pasahat hami tuhamu saluhuna maulaya tema di tuhata marsangak matuhata marhite-hite periodisasi 2024-2020 lalu sudah fungsionaris resort di Huriata HKBP Seyagul resort Medan Opat Seyagul damang dainang mangidoma apami atik adong dahurang di pakatayon nami on mana boyu pasatami tuhita saluhutna marsangap matuhata di pasu-pasu mahita saluhutna botima horas. Lihatai dohot amang segben nai baru pitur hatot mabaik kamu kepersonalian ni resort asa tapabua tu distrik tomata preses dohot tu kantor pusat asa pitur adong datata di distrik dohot di pusat napa dua hon duksi dungan non ibadah tahun pitur marpugu mahita kaparhala do resort fungsionaris resort termasuk menodisi fungsionaris resort na lama asa pitoradongan non siho basata ahana nang sipatu pauta tuarina nangro secara khusus menon taringotu serah terima dohota kapakobasion dibutasi songonima hatasia kami pasah matong tu amata parageda satauduti. Marede mahita sian bukwede nomor 527 Laos Bapunguhon pilihan seda A dot seda B. Roha
Selalu mamanginang horas madihita. Wa suaraku baga do di pudi manang marserak do. Baga do idot to. Ba unang molo manoton konser kita na baga kan mikna. Yopet tong kubaga do apalagi hatan itu hatta nanaing pasahaton. Alanunga baga suara ni mik. Dala las dorohata sadarion pasikop pelas ni rohate tazahama hatan itu hata nagabeza mita di minggu tasadarion tersurat mai di pesalmen bidu 22 tazahama mulai ayat 26 sahat ayat 32 pesalmen 22 ayat 26 sahat ayat 32 au mamajahadihita sono mahatana asahodo haroroni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria nariai gararoku maka baga-bagaku di zolun yakka nama kabiaribana saimanga dosugut akka nadanguli jala butongan ikon mamuji-muji Jehovah duaka na uso-uso di ibana saya humisa dorohamuna saleleng-leleng ingoton ni isi niliat portibion mai gabi mulak manasida tu Jehovah jala marsoba tu julum dosugut sudiaka margani parbigu ay Jehovah duna puna harajao jala panggonggom diaka parbigu mangan jala marsoba dosugut sudiaka nagok nahum di tanoon marsinggang tujulona dosugut sudiaka na marsikor rodi na mategasing. Saya dongdo pinoparni manusia na mangului bana. Aka na manaringoti Tuhani tu pinoparna sugut. Rodo akan nasida sugut majamitahon hati goranna tu halak na sorang muse. Pabuay bana do pasuton idoanggo sahatna. Topik ni mingguta orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya. Ikon mamuji muji Jehovah duaka na uso-uso di ibana. Amaginang molo neng mga tusi trupukon memang ikut Jehovah tado mulai siya na ayat sada. Sa perikopon ikon natusat tado. Alai dijabu manut tazahayate humulai majulo zamiton siyan bukwed de nomor 277. Yaro tehe dia deho kamu nonon dijabu manang ditiki mardala-dala kamu ditiki hudul-hudul tahu anggo buku demuna di Siamanginang nomor 277 bisa dibuka buku ende nomor 297 iya jadi edeo na tersongonon namar sakroham Sayo di Batam, naburju gogo mangurubi. Nah, buka hamu ma di buku demunai, ya. Namar sakroham sayo di Batam, naburju gogo mangurubi. Nah, imai di ayat sada. Adong di sihata namar sakroham. Di ayat 2 habut peroham. Di ayat dosam. Tabua mai tutuham napatuluhon nasorat sudi niang do muse bayano ni Yesus na bahasa jadi pede-pede do hatan dia ayat 4 sorta tuhami labok hatani ayat 5 gugona dotuk pamalum luhut ibana labam marujung lakam ayat 7 saya tahu ma benget sudi nahasit. Kamanginang ahana nang dohono kusyane dio. Mungkin kita pernah merasa Tuhan meninggalkan kita. Kita berpikir negatif kepada Tuhan. Bagaimana kita berpikir negatif kepada Tuhan?
kita sudah berdoa, kita sudah berteriak kepada Tuhan, nungagudang natapabuat tutuhate, marsurak kita. Tapi seolah-olah Tuhan tidak menjawab doa kita. Boleh kita kecewa. Mungkin ada yang pernah kecewa kepada Tuhan. Atau janganlah dulu kepada Tuhan. Dalam diri kita pernah kita mengalami kecewa, marsak, borat, natadubi. Ketika kita berada dalam kondisi yang berat, kita punya beban, tidak ada lagi yang dapat menolong kita. Kemudian kita ingat ada khotbah, mungkin kita ingat firman Tuhan yang menyuruh kita berdoa kepada Dia, kepada Tuhan. Tapi seolah-olah dalam kekecewaan kita itu, Tuhan semakin tidak mendengar. Tuhan seolah-olah tidak peduli dalam kehidupan yang kita alami. Seolah-olah Tuhan menyembunyikan wajahnya dari kita. Akhirnya kita kecewa kepada Tuhan, kita marah pada Tuhan. Ida hamuma pengalaman ni perpesal menon. Ale debataku bahasa tung tadi konomwa semadau doaka hatan yang gukusien hatuoku. Ale debataku saya jauh dua warian alai dang mangalusiho jalabor ngipe dan jupangan au hasonangan. Jadi Raja David juga pernah mengalami hal yang demikian. Dia pasti punya beban berat dalam kehidupannya. Udang naborat nya kehidupan. Mana maben naboraton. Gabi sahat tu rasa kecewa ibana. Boydo naboratiro sien donganna sien nahumaliang ibana. Kita tahu pengalaman David, Raja Daud. Ada pengalaman yang berat yang dia alami. Nantari pula raja ibana gabi marsonak-sonak daun. Sebelum raja ibana nunga dong akabuban nanyadupan ibana. Dung raja pe ibana gudang gua kabuban nanyadupan ibana. Jadi martangi yang ibana Tuhani hirana sodia lusi debata. Borong ini ibana martangi yang hirana swado kalus na siya Tuhani. Aryan ibana martangi yang hirana so ditangi ho Tuhani. Wahana banwangin na ibana. Alay nabadia doang goho marhabang sahun aka puji-pujian di Israel. Aka dia makana masa tu goluna. Kana borati. Hidupan na hudok nak sahat tu nang merasa kecewa ibana tu Tuhan ni. Borat. Nanoang masuk matu nguluta, kita juga pernah mengalami hal yang demikian. Roh tantangan ini merluzung itu nguluta, mergati-gati. Gabi tadukma sipata dia doh Tuhan. Ulu kita kecewa mamering, juk do merminggu hujan do hatami alai bahasa korro tu na boraton. Ya halahan hari minggu ibana lauru tu lapo, hari minggu ibana lauru tu si bea daun kai bagaimana hatani tu hata hirana tabul ngoluna. Dungi mulai lam kecewa mahita tu. Waduh, tu bangun apa ni hutonan ini. Tapi ering manusia kenasi. Halahan na burjuan. Halai hirana gudang aka si taonon na. Dugi tabering manusia halahan. Ia halahan sokonon. Halai hirana tabu muluna. Dugi tadogma. Tuhan tidak adil. Gabi roh tidak melibangi Tuhan ini. Gabi hita hakim. Madok Tuhan tidak adil. Itu mungkin bisa terjadi dalam kehidupan kita.
Gabita baik kita hakim antara ngoduon doho Tuhan ni. Dugita do mak, engkau Tuhan tidak adil. Gabi hita Tuhan ni. Amangina bodoh songoni masa di ngoluta. Akhirnya kita kecewa menjalani hidup ini. Adong dua sikap ni zolma mulu masa kasih songoni. Ahamai na parjono dia memberhentikan dirinya sendiri. Ipasoi bana dirinya. Tak tahan mengadupi ngoluon. Ale dong gozolma merpakirimu di bana. Jalan di bana ngoluon. Di bagasan haporsiaon, di bagasan pakirimu. Dungi parmonang may bana. Jalai hidu hitan wang na pungudison. Kita ini adalah orang-orang yang berpengharapan kepada Tuhan. Ada banyak beban yang kita hadapi. Bodoh dong nani haholongan di roham, mabait kecewa hoa manginang. Tapi kita jalani hidup ini dengan satu tekad, yaitu berpengharapan kepada Tuhan. Satu iman yaitu kepada Tuhan. Dengan berkata, Tuhan tidak akan meninggalkan saya. Tuhan tidak akan membiarkan saya begini. Dungi gabi parmonang majol mai. Na terus manahan di bana. Alam boha, alam marpakirimu di bana. Pas marpakirimu di bana. Ala takas hubungan di bana doho di bata. Sakabona zolmai. Keluargai doho di bata. Dungi marbulak-bulak mahaporosyaon. Marpakirimu mai bana. Di dalam di bana ngoduon. Dungi dohonon nama. Tuhan tidak akan membiarkan saya begini terus. Tapi ada rencana Tuhan yang terindah. Idalani bana terus ngoluon. Manginang edeta nomor 257. Sudah duhita ya marsak. Mauruk nak kaningan isi mabay marsak kita nagulangan. Bodo ekonomi, bodo zolma. Bodo pala natahaholongi mabay marsak kita. Bodo na nasotahiri mibane ko mabay marsak kita. Alero tiba-tiba. Lungita do waru nang. Mas ke bisa kolon. Namarsak roham. Amaginang ulumarsak roham, ulumarsak rohata, muladog si taono ni. So tung hola di roha doho di pikiran tay. Now, tangboy. Galehitan nun. Atok songod dia doon. Namarsak roham. Uduk na. Ay muluado nga kay de si songonon hola na kay na do na mangidehon hira na guda nga do si taon na do dia kay na hubere angwa kama napersoalan ini to ay niku do buti itu ama hira na songgo marede manang na siboto do manang na hola ay do lagu Batak sekuleri. Tadi hojo hola sasapotongi. Namarsak roha saijude bata. Paso majola ni. Husuk majoloham. Molo marsak rohamuna. Tuji rohamu merluzuk. Tu kerpur berbuat tukar pur, mulu lau hamu tukar pur, hepeng mula nak keluar. Bu, sinilah bu, ini ada tas Hermes yang bagus ini nak. Mulu lau hamu tu kafe. Ini ada produk minuman yang bagus, minumlah sehat ini. Tong keluar hepengi, marsak musik, ya mang. Tujuh doh italah. Sayu di Batam. Merlopit tangan, lehotikim, makatai doh Tuhan. Pakeon di Tuhan do, jadi-jadian non lahu magurupi hita. Pos rohamina, pos rohamama. Gudanggo cara ni di bata lahu paturehon ngoluta
Mangalehon alus ni tangiang tayo. Uduti hamu majola hatani de na parpuri. Mang false. Bahasa gabi false. Mulu false di bana. Na sodoh do musiki. Tanpa musik pe, mulu nong tahilala do songod dia panugun-nugun di bata, di tiki marsak kita, tanpa musik pe, dawo do suarata. Apalagi lam taba musik, atok tapadu mazolo. Siagi jangida, na marsak roham, sayju di batam, na burju gugu magurupi. Saya ada dua tulu. Nama mengalupat tita tuaya tului nasorat sudi niang domuse baheno ni Jesus nabasa Inang jabita tahun manang minggu tahun manaringoti taringot tu orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya. Pengalaman ni si Daud sempat di mana hiraman buti di ayat sada ayat 2 nak kadengani. Partangi angau, ay tangi hoko. Alaya dong na bagak sezamito. Saya terus dihabur zuho di bana na martangiangnya. Saya terus dihabur zuho di bana na martuhani. Dangolo ibana tan. Tungi Roma di bata. Dilehon mahamonanga tu ibana. Roma di bata. Dilehon magogo tu ibana. Ro di bata. Diurupi ibana. Dilehon bisuk. Sudah tangiang ni sidang. Ditangi hudebata Tuhan campur tangan dalam kehidupannya dugi gabi parmonang maibana doai ngom matok na masa tu ita ala zamita tadi minggu-minggu na lewat hampir sarupa do sonari bilangi ma aka naborat di ngolum piga ma sien naborat na dong di ngolum ya manginang naso boy terselesai hokorap do Tuhani danga dong sudah do nabuhi diselesai hon rap dohot Tuhata bilangin na pardalanan ng lumamanginang ida mabugas di debata ida mabugas po di tiki mardalan ng lumi dungi ida ma bering ma dokom ma hamang mauliate ma Tuhan itu mengurupi orang yang melihat bagaimana perjalanan kehidupannya adong naborat dungi terselesai honi dungi di dokibana ma mau lihat Tuhan upuji guar munabadi ido nanido ni deta nakandingani asaboy zolma mamuji de bata ikon hilalaon na do adong hagaleon na ala ditiki hagaleon nai gabi boy ba na manol hasingolwon dungi di do ibana ay wasa boy mergugu ayo lanyo do kemampaku ola nyodo kemampuan dinoku na tuari sedang ola nyodo kemampuan niamoku hirana sodongo na terpangasa hokami na saupu ale buasa boy hami tolohas buasa boy au mangulu buasa semuanya serba keajaiban semuanya mujizat mulu boy do zolmai madok golunai mujizat mulu adong zolman na porosai madok hidup saya ini karena Tuhan. Di sido si makudap ni zolmai olo mamuji de bata
Di sidon no sialap ikaw taon, ditiki mamili tak kahata-hatai, dungi tabay masada kalimat, sudi nang ineng madok, hodo Tuhan nahupuji. Ibana labam, maruzung lakam, tu paradianan di surga. Sa taon mabengit sudi na hasit ay sonang maho di bay Jesus. Amanginang jol masih parmonang monang dui di Portivion, jol masih parmonang monang gue musenang di surga. Guguna dotuk pamalum luhut sahid mu dibain holong nai. Tong tapuji matuhatay. Asabuhi hita mabuji unang gabi talu hita dia kasih taononia. Aleko gabi parmonang mahita. Mari kita setia kepada Tuhan. Amin. Artangnya kita. Mauliati li Jahuba. Nunga hutangi ho kami hatam na badi. Namadoko kami. Asa toktong hulului hami ho. Jala satia hami. Tuho. Tutu gudang ka batabat. Gudang ka naborat. Gudang ka sitaon na masa di ngulu nami. Halau hidah hami. Tang di pasubuho hami. Wardalan hola sahalak nami. Didungani hodo hami Tuhan. Didungani hodo ka keluarga nami. Didungani hodo akapoparan nami. Nahu haholongi hami. Mauliati madiho. Upuji hami maho Tuhan. Nangakaruas ni huriam. Pasu-pasu nasida. Mulai sedak danak. Sahat tulan siya. Pasti dua-dua ngaka tangiang ni ruas di huriamon. Tuhan lalu sinoni. Pasahata kanauli tunasida tarlumubiak kanong satia tuho tangi ho nakapangiduan os turohanami kudang ko penanaik pangiduan nami siya ko ala di boto hodo hanaw riko di tonga-tonga ni gulo nami pasahat may mangasahon guar mo Tuhan Yesus martangiak kami tuho. Amen. Marede mahita muse sen bukuede nomor 440 Laos Bapu pilihan kedua dohot patuluhot. Yesus Kristus, bersama-sama
pasahat mapiliaton tu di bata martangiang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Odo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggad dohot na solibasan na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti sa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo dito ang atongan ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam huta dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asa lam gir-gir hami mardok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut balomonero ham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tu hami, una kami togi hutu pangojunan, palua mahami sien pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho, isondakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala di pasaurhon mah damena tu todim. Amen. Amanginang dul majuhita satokin adong buah-buah. Horas madita manginang sesuai titing nang tabigi patupon ni yanakot tama remaja na posobulung laho ipanggilisasi kur alani katupahima di bagasan las niroha laho tu program nasida Roma remaja na poso. Ya, hujo hami matuson na poso bulung akayanakon nami. Amaginang asadong pakon nasida tu program tatu pahima nasida oti gudang asal lasrohanya kayanakotaon dalata lahom madukung program nasida. Hato mabay kamu akayanakon nami. Tapay mamajulu satokin asa tadukung nasida. Terbaik kamu ma inganan sumbangan ni. Amang situan nami baik kamu inganan ni sumbangan. Iya.
mulate ma di namang dainang. Tuat tama nama semasu ita saluna oras. Amanami, inanami, yanakonami, narosian anugerah, 7 rumah hita, asa foto bersama hita. Amang si Hombing, sian anugerah,